Күүтэн-күүтэн курултаайбыт дьиҥнээх бырааһынньыга дьэ бүгүн саҕаланар. Күндү көрөөччүм уонна истээччим, эн да кэтэһэн кэлтэй буолбуккун сэрэйэбин. Ол эрээри бачча ыраах анаан-минээн аат ааттаан аймахтарбытыгар кэлэн баран, кинилэр киин куораттарын кытта билиһиннэрбэккэ курултаайга үргүлдьү аһарбытым буоллар, бука сөбүлүөн суоҕа этэ. Дьэ, онон сайаҕас санаалаах сахам дьонун Түүр төрүттээх омуктар түҥ былыргы бырааһынньыктарыттан репортааһы оллоонноон олорон уу хараххытынан көрөргүтүгэр, эт кулгааххытынан истэргитигэр ыҥырабын. Бугаска бүгүн саҕаламмыт 2012 сыллааҕы курултаайга мадьярдар номнуо үһүс төгүлүн Киин Азияттан уонна Закавказьяттан уруулуу, аймахтыы омуктарын делегацияларын көрсөллөр. Кэккэ ырытааччылар быһааралларынан, икки сылга биирдэ ыытыллар бу курултаай хаһан эрэ өрдөөҕүтэ Евразия улуу истиэбигэр бииргэ олоро сылдьыбыт сүнньүнэн түүр төрүттээх уонна кэккэ атын да тыллаах-өстөөх көс омуктары бииргэ сомоҕолуу, түмэ сылдьыбыт түҥ былыргы цивилизация Улуу Тураан идеятын сирэйдээн көрдөрөр бөдөҥ тэрээһин буолар. Курултай программата да олус киэҥ. Онтон көрдөххө, бырааһынньык Улуу Истиэпкэ хаһан эрэ бииргэ олоро сылдьыбыт гуннар, сахалар, скиптэр, бадьаардар, түүрдэр уонна кыпчаактар кэмнэринээҕи таҥастаах-саптаах, сөптөөх-сэбиргэллээх, сатыы уонна аттаах боотурдар парааттарынан саҕаланыахтаах. Салгыы нуоматтар кэмнэринээҕи ох саалаах дьон оонньуулара, улуу истиэп боотурдарын байыаннай искусстволарын көрдөрүү, ат спордун илиҥҥи көрүҥнэригэр күрэхтэр, ат үрдүттэн оҕунан ытыы, күөх бөрө күрэх, ат спордун көрдөрүүлээх шоута, фестивальга кытта кэлбит бырааттыы омуктар эҕэрдэлэрэ, музыкальнай нүөмэрдэрэ, атыы-тутуу улахан быыстапка-дьаарбаҥката Ону таһынан тенгрианскай мелодиялаах ырыалары уонна норуот үҥкүүлэрин көрдөрөр этнографическай ансаамбыллар ырыаларын-тойуктарын истиэххэ, улахан түмсүү улахан костюругар уонна уруулаһыы сиэригэр-туомугар кыттыыны ылыахха сөп. Курултаайга киирэр сиргэ улахан аарка оҥорбуттар. Аарка нөҥүө суол икки өртүнэн олус элбэх болдьох юрталар тураллар. Европа ортотугар маннык юрталары көрүөм дии санаабатах киһиэхэ соһуччу көстүү буолла. Юрталар үрдүлэригэр манна түспүт хаһаайыттар былаахтара тэлээрэр. Курултай буола турар сирэ-уота Хартабааттааҕы Венгрия истиэбэ Пуста эбэтэр Апустасер дэнэр. Бу сир айылҕа уонна киһи аймах оҥорбут кэрэ айымньытын быһыытынан сыаналанан ЮНЕСКО бүтүн аан дойдутааҕы испииһэгэр киллэриллибитэ. Ити испииһэккэ Венгрияттан үс национальнай парка, сталактитовай лавиннардаах Аггетелек хаспах, Хортоваттааҕы Венгрия истиэбэ Пуста, Ферте диэн сиргэ дэҥҥэ көстөр дьикти күөл уонна тоҕус илиинэн оҥоһуллубут объектар киллэриллибиттэрэ. Ол иһигэр Будайскай кириэппэс, Балыксыт бастиона, Печь куоракка баар балтараа тыһыынча сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут Рим кэминээҕи түҥ былыргы христианскай катакомбалар бааллар. Ыалдьыттарга анаан киин трибуна тэриллибитэ. Ол трибуна кэннигэр Курултаайга кэлбит 27 дойду былаахтара кэккэлээбиттэр. Ыалдьыттар олорор сирдэрин полиция харабыллыыр. Туора дьону киллэрбэттэр. Биһигини харыбытыгар баайбыт дойдубут былааҕа ойуулаах браслеттарынан көрөн аһараллар. Мин видеокамерабын ылан туох-ханнык сиргэ кэлбиппин көрө-истэ, уопсай устуулары оҥоро түһүлгэҕэ таҕыстым. Киин трибуна киирии аанын утары ыалдьыттыы кэлбит омуктар ааттарын уонна ол дойду Будапештан төһө ыраах сытарын суруйан көрдөрүүгэ туруорбуттар. Саамай ыраах Саха сириттэн кэлбиттэр диэн бэлиэтэммит. Сүрдээх элбэх киһи мустубут. Күнэ да олус үчүгэй. Кэлии-барыы аалыннаһыы. Биир киһи кэлэн венгрдыы тугу эрэ ыйытта. Арааһа хантан сылдьарбын ыйытар дии санаатым. Сибирия, Саха, Якутия диэтим. Киһим ону истээт тобуктуу түстэ. Икки баппаҕайын мин атаҕым төбөтүгэр уурда уонна туох эрэ диэн бэйэтин тылынан баллыгырыы-баллыгырыы тоҥхонноон киирэн барда. Олус соһуйан ах бардым. Тугу да гыныахпын булбатым. Кэбис, тур-тур диибин. Хата киһим туран абыраата. Ол эрээри арахпат киһи буолан биэрдэ. Витя нөҥүө тылбаастатан кэпсэттибит. Юртатыгар ыалдьыттата ыҥырар эбит. Тэҥнэһиэхпит дуо, барыстыбыт. Юрталарыгар бэһиэлэр, биир дьахтардаахтар, кэргэнниилэр эбит. Американан, Тибетинэн, Индиянан элбэхтэ айаннаабыттар. Йоганан дьарыктаналлар эбит. Биһигини хоту Шамбалаттан сылдьар эбиккит диэн сүгүрүйэллэрин биллэрдилэр. Итинтэн сиэттэрэн мин болгар норуотун чулуу көрбүөччүтэ аан дойдуга аатырбыт билгэһит Ванга Күрүлгэн үйэтигэр Россия аан дойдуга өй-санаа өттүнэн инники күөҥҥэ тахсыаҕа, орто дойдуга түҥ былыргы үөрэх төннүөҕэ диэбитин өйдөөн кэллим. Эн баҕар итэҕэй-итэҕэйимэ, ол эрээри ити өйү-санааны нуучча аатырбыт көрбүөччүтэ Евдокия Марченко маннык бигэргэтэр: Индия уонна илиҥҥи норуоттар философияларын Россияҕа сахалар аҕалыахтара. Көрөөччүм аһара бардыҥ дии саныырыҥ чуолкай эрээри, өссө биир холобуру аҕалыым. Ол курдук Елена Рерих Арҕаа Европа культурата симэлийэн сүтүөҕэ, кинини нуучча уонна Сибиир культурата солбуйуо диэбитэ эмиэ баар. Ону эн биһиги хаһан эмэ ылынар, өйдүүр кэммит кэлиэ диэн эрэх-турах сананабын. Үрүҥ санаа сардаҥата үйэлээххэ, үтүөҕэ, кэрэҕэ дьулуһуу, истиҥ иэйиинэн илгийэр итэҕэл иитиллиитэ ама ити буолбатах буоллаҕай, сөбүлэһэр инигин. Биһиги бүгүҥҥэттэн ыла күн кыһалҕата суох бу буола турар кэрэ түгэҥҥэ эрэ төбө оройунан түһэ сылдьабыт. Бырааһынньык эйгэтэ олус ыраас, дууһа үөрэр. Аймахтыы омуктарбыт национальнай таҥастарын кэтэ сылдьаллара олус кэрэтик көстөр. Бары хаһан эрэ үтүмэн үйэлэр түгэхтэригэр бииргэ олорбут, биир төрүттээх, бырааттыы, уруулуу омуктарбыт ээ диэн өй-санаа салгыҥҥа баар. Тулабар кэлэр-барар аарыҥнаһар дьон олус истиҥник, ис дууһаларыттан үөрэн туран, хаһааҥҥыттан эмэ билэр дьон курдук эҕэрдэлэһэллэр. Сүгүн үлэлэтиэ суохтар дуу дии санаатым. Сотору аны биир дьахтар уонна икки венгр дьээдьэтэ кэлэн английскайдыы билэҕин дуо, хантан сылдьаҕын диэн сурастылар. Светлана Саввична нөҥүө кэпсэттибит. Маннааҕы олохтоох дьон эбит. Саха сирин билэбит, истибиппит. Онно олус тымныы дуо дэһэллэр. Ити кэмҥэ кэпсэтиибитигэр биир уйгур киһитэ кэлэн кыттыста. Көрдөһөн туран интервью биэрдэ. Представляю уйгуров из Казахстана. Здесь, значит, собралось почти, более, почти 20, более 20 уйгуров разных стран, которые проживают уйгуры. В связи с теми событиями, которые происходят в Китае, очень много сейчас уйгуров, которые рассыпаны сейчас по всему миру. И мы благодарны э, государству венгров, мадьяры, которые именно третий раз организуют Курултай, собирают буквально всех э, гунских, так сказать, народностей, тюрков, э, Орхонского периода, Угузского периода. И здесь очень нам приятно видеть, несмотря на огромное расстояние, видеть наших родственников из Якутии, из Бурятии. Это весьма значимо и незабываемое событие. Эти 2 дня идет праздник Курултай, и мы видим всех родственников, близких тюркологии, древнему Уйгурию. Вот. И несмотря на то, что мы вынуждены за полтора-две тысячелетия своим тем народом, когда когда-то мы в Орхонских степях, в Азии, катаясь на конях, говорили одном языке, а сейчас получилось, что мы друг друга не понимаем, это все через перевод. Несмотря на то, что через переводчика у наши сердца бьют одинаково, мы чувствуем себя друг друга, понимаем. И вот эти события, казалось бы, ярким примером для наших родственников государств, как Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, и, который по сегодняшний день не очень-то понимает проблемы, которые происходят в геополитике, тюркологии, в основном уйгурского народа, который находится в Восточном Туркестане, Китае, Синьцзяне. Мы надеемся, что Пусть процветает. Мы желаем счастья, благополучия венгерскому народу. Мы желаем, что Якутия процветала, ибо уйгуры, Якутия это одно. Биир тамчы хаанга диэри. Капля крови нас разбивает в разные стороны. Поэтому я бы желал, чтобы вот эти мероприятия, которые происходят здесь, дай Всевышний, чтобы мы могли этот Дастархан провести моей родиной, Якутии. Да здравствует дружба тюркских народов и благополучие всем. Бүрээттэр бүтэрбитин кэтэһэн туран юрталарыгар ыҥырдылар, киинэ кинигэ бэлэхтээтилэр. Онтон азербайджаннар киэһэ хоспутугар кэлээриҥ диэн ыҥырдылар. Салгыы олус доруобай венгр киһитэ кэлэн «Мин эһигини күндүлүөхпүн баҕарабын» диэтэ. Предприниматель эбит. Будапешка Аттила диэн гостиницалаах үһү. Аныгыс кэллэххитинэ миэхэ түһээриҥ. Биһиги бары биир төрүттээхпит, Аттила оҕолоробут. Мин Саха сиригэр хайаан да тиийэ сылдьыам. Куһаҕана диэн аҕыйах буолан кэлбиккит. Кэлэр сырыыга элбэх буолан кэлээрин, көрсүөхпүт, диир. Күндүлэтэн, баһыыбалаан баран бараары турдахпытына, Светлана Саввична биир дьахтары уонна эр киһини сиэтэн кэллэ. Кэпсэтиэхтэрин баҕараллар, диир. Аккаастыыр кыах суох, кэпсэттибит. Ол икки ардыгар киин трибунаҕа курултаайы үөрүүлээхтик аһыы сиэрэ-туома саҕаланна. Онно сүүрдүбүт. Дьон бөҕө тоҕуоруспут. Дойдулар былаахтарын киллэрэллэрин куоттара сыстым. Биһиги дойдубут былааҕа төрдүс киирдэ. Күндү көрөөччүм, чэ, эн мин кэпсээммиттэн сынньанан, урууларын, уруйдарын, айхалларын, эҕэрдэлэрин истэ, көрө түс. Ассалам алейкум, бэр Туранчы kardeşler, salam, бауырлар. Добрый день, все туранские народов. Добро пожаловать Туранский мир сейчас здесь будет делать большой праздник. Бер Hun Türk millet beraber. Allah şükür. Rahmat. Köszönöm testvérek! Húj, húj! Húj, húj! Húj, húj! Köszönöm, megkezdődhet a kivonulás. Дьэ, ити курдук курултаай үөрүүлээхтик аһылынна. Сотору тэрээһин кыттыылаахтара параадтаан тахсан бардылар. Мин бириэмэ уонна тоҕоостоох түгэн түбэспитин туһанан, тойон Лессаттан курултаай туһунан санаатын этэригэр көрдөстүм. Мы очень давно готовимся к этой встрече. De évszázadok óta bennünk él az a tudat, hogy rokonok vagyunk. Но мы веками, конечно, знаем, что мы родственники. És ez a, ez a rokontudat egy bizalmi kapcsolat is. Это сознание такой контакт доверия, скажем, между нашими народами. És ezt a bizalmi kapcsolatot kell kamatoztatnunk. И мы должны развивать дальше вот эти доверие, доверенные отношения. És a jakut népművészet, a jakut népdalok, népzene, néptánc, a kézműves mesterségek megjelennek magyar albumokban, kiállításokon. Хотели бы знать вашу музыку, народные танцы, народную музыку, чтобы это мы могли поставить, представить на венгерских выставках разных. És sok-sok rokon motívumot fedezünk föl, amelyek a magyar népköltészetben, népművészetben is jelen van. мотивов у нас между нашими народами, наши, наших культурах. Összeköt bennünket sok-sok olyan, sok-sok olyan dallam, olyan közmondás, találós kérdés, amely közös kincsünk. Много песен, поговорок. Можно сказать, что это наше общее сокровище. És a közös kincs forrása az a barátság, ami népeink között megvan. И, значит, главный источник это все-таки дружба между нашими народами. És egy ilyen találkozó erősíti ezt, ezeket a kapcsolatokat. Такое совещание, такое мероприятие, это поддерживает нашу дружбу. És nagyon bízom abban, hogy Наши контакты. mielőbb lesz diplomáciai kapcsolatokon belül olyan lehetőség, hogy a két nép közötti regionális együttműködés különféle formái jelenjenek meg. Мы надеемся, что на основе дипломатических контактов между Россией и Венгрией дает, даст такую возможность, чтобы между нашими народами тоже мы могли бы развивать наши контакты между венгерским и якутским народом. A magyar fiatalok, a magyar tudományos élet most fedezi föl igazán ezt a rokonságot. Венгерская молодежь и вообще научная жизнь, это последнее время станет ясным, вот это отношение Szívesen látunk, szívesen látunk fiatalokat Magyarországon. Мы всегда приветствуем ваших молодых учеников, например, у нас Az egyetemeken, kutatókat. разных университетах, исследователей. És szívesen küldünk mi is magyar И мы, конечно, fiatalokat. охотно и готовы отправить наших венгерских ребят туда, к вам. Очень хорошо, очень хорошо. Огромное спасибо. Махтал, szépen köszönöm. махтал бу биһиги сирбитигэр, биһиги телевидениебытыгар интервью биэрбиккэр. Курултай сүрүн программата үс площадканан тэҥинэн барда. Бастакы киин площадкаҕа аттаах аттракционнар, хоһуун хоодуот дижигиттэр акка үөрүйэхтэрин көрдөрүүлэрэ, былыргы таҥастаах боотурдар бойобуой оонньуулара, ох саанан ытааччылар далла мэндэһиилэрэ уонна да атын киһини умсугутар күрэхтэри көрдөрдүлэр. Мин гуннар сэриилэрин сэбин сүрүн көрүҥэ буолар ох сааны ордук сэргээтим. Манна эрэ буолуо дуо, Будапешка кытта ох саа арааһа хардыы аайы атыыга баар. Сыаната биһиги харчыбытынан 5000 солкуобайтан 5000-ҕа тиийэ халбаҥныыр. Мадьярдар гуннар үс дьапталтан турар сүнньэ мастан оҥоһуллубут, оттон таһыттан хас даҕаны хос иҥиир дьапта сыһыарыылаах ох сааларын оҥорор ньымаларын умнубатахтар. Түҥ былыр түүр омук улуу уустара маннык сааны алта ыйтан саҕалаан алта сылга тиийэ кэм устата куурдан-хатаран оҥороллоро үһү диэн кэпсииллэр. Оннук оҥоһуллубут ох саа тыһыынча хаамыыга тиийэ тэбэрэ үһү уонна Европа хайа да омуктарыгар суоҕа. Билигин биллэн турар ох сааны судургутук уонна атыыга анаан оҥороллор. Киин площадкаҕа ат спордун көрдөрүүлээх шоута, боотурдар оонньуулара, үҥүүнү уонна да атын араас сэрии сэптэрин быраҕыыга, оҕунан ытыыга көрдөрүүлээх оонньуулар олус элбэх дьону түмтүлэр. Мин мадьярдар аты тус-туһунан сүүрдэр албастара элбэҕиттэн сөхтүм. Сороҕор ат арҕаһыгар олорон, үрдүгэр туран, сытан, иннинэн-кэннинэн түһэн тахсан сүүрдэн бөҕөтө буоллулар. Көрөөччүм эн да мадьярдар акка олус сыстаҕас, үөрүйэх дьон эбит дии санаатын ини. Анаан-минээн дьарыктанар дьон буолуо гынан баран, дьэ сүрдээх. Кырдьык да, биирдэ ат уорҕатыгар, биирдэ ат өрөҕөтүгэр сылдьар дьон эбит. Эбиэттэн киэһэ сүрүн түһүлгэҕэ аймаҕыргаһыы, уруулаһыы сиэрэ-туома ыытылынна. Делегациялартан биирдии киһини ыҥырдылар. Биһигиттэн, сахалар ааттарыттан Светлана Саввична кытынна. Бу дьон норуоттарын аатыттан мин көрдөхпүнэ саламаҕа сурук суруйан баран тэрийээччилэргэ туттардылар. Ол норуоттар баҕа санааларын суруйбут суруктарын түмэн, ытык кэрэх мас лабаалара оҥордулар. Салгыы эн туох дии саныырын буолла, мин көрдөхпүнэ ойууннара дүҥүрүн охсо-охсо алҕаата быһыылаах. Дьэ ити кэнниттэн Аал Луук мастарын сыыска-буорга түһэрбэккэ, сүгэн-көтөҕөн, сиэрин-туомун ситэрэн, балайда элбэх ойууттарынан арыаллатан, дүҥүр лүҥкүнэс тыаһынан доҕуһуоллатан. түһүлгэ таһыгар таһааран хаттаан туруордулар. Дүҥүрдээх дьону аһына санаатым. Барахсаттар мастарын тула үмүөрүһэн олорон, икки күнү быһа тохтоло суох дүҥүрдээтилэр, биир тэҥник ыллаан-туойан онолуйдулар. Курултаай уопсай тэрээһинэ биһиги ыһыахпытыгар тугунан эрэ майгынныыр гынан баран, сиэрэ-туома олох атын. Эмиэ да түүрдүү, эмиэ да европалыы, арҕаалыы. Арҕаа уонна илин норуоттар культуралара хааһы курдук буккуллан хаалбыт. Үксүн ханнык эрэ Голливуд киинэтин сюжетын үтүктүү курдук көрдүм. Курултаай тэрийээччилэрэ Саха сиригэр тиийэн биһиги ыһыахпытын көрүөхтэрин наада эбит дии санаатым. Ол санаабын Андрашка тиэрдибиппэр «Ыҥыраҕыт дуо?» диэтэ. Бэйэтэ Саха сиригэр тиийэ сылдьыан баҕарар эбит. Дьиҥэр, мадьярдар өбүгэлэрин түҥ былыргы үтүө үгэстэрин сөргүтэ сатыыллара хайҕаллаах суол. Ол эрээри түүрдэртэн тэйбиттэрэ ырааппыта, умнубуттара элбэҕэ бэрт эбит. Хаһан эрэ сабаҕалыыр биир буола сылдьыбыт кэммититтэн ыла элбэх уу уһуннаҕа, элбэх хаар түстэҕэ, олох да уларыйдаҕа, өй-санаа үгүстэ сайҕаннаҕа, кут-сүр да хамсаатаҕа аҕай эбээт. Ол эрээри академик Окладников «Религия степных скотоводов Центральной Азии существовала уже у гуннов Монголии в третьем веке до нашей эры и, очевидно, возникла задолго до них. Что же касается этнографических данных, то в наибольшей полноте элементы этого культа донесли до нашего времени якуты. Праздники эти, на которых приносились жертву богам, назывались ысыхом, диэн суруйбута биллэр. Ити төһө сөбүн сөтөгөйүн бигэргэтэр кыаҕым суох. Ол эрээри билиҥҥитэ наука үлэһиттэригэр итинтэн атын көрүү баара биллибэт. Ол да иһин ыһыахпыт Россия норуоттарын бастыҥ бырааһынньыга аатырдаҕа. Онон мадьярдар биһиги ыһыахпытын көрөллөрө буоллар, туһаналлара элбэх буолуон сөп курдук. Онтон билигин ытык сиэри-туому толорор дүҥүрдэрин тыаһа-ууһа улам улаатан, ньиргийдэр ньиргийэн, дирбийдэр дирбийэн, курултаай ыһыытын-хаһыытын, ырыатын-тойугун барытын сабырыйан, оттон-мастан охсуллан ой дуораана буолан, киҥкиниир киэҥ халлаан оройун диэки дьулуруйа турда. Маннык үгүс дүҥүр тыаһын, маннык дохсун дирбиэни-дарбааны өссө көрө-истэ илигим. Күүппэтэх, кэтэспэтэх киһи көрбөтөхпүн көрөн, истибэтэхпин истэн, соһуйдум, сөхтүм, ылымматым. Ис-испиттэн ханнык эрэ утарсар күүс өрө анньан, аҥардастыы атыҥырыыр. Бу биһиэнэ буолбатах, атын, ханнык эрэ туспа эйгэ культурата. Саха киһитэ үрдүк айыылартан итинник көрдөһө олорорун өйбөр сатаан батарбаппын. Олус туспа, туора, олуона да курдук. Ол оннугар оһоҕун иннигэр оллоонноон олорон турукка киирэр олоҥхоһут оҕонньору ордук ылыныам эбитэ буолуо. Саха киһитэ турукка киирэрэ атын омуктартан ураты быһыылаах. Биһиэхэ былыр да, быйыл да мунаарбыт дьон айылҕаҕа тахсан чуумпуга иһийэн, иһиллээн, үрдүк айыылартан этиттэрии ылалларын туһунан элбэхтэ истибитим. Мадьярдар атын омук итэҕэлин ылыммыт буоланнар, төрүттэрин түҥ былыргы итэҕэллэрин таһы-быһа умнубуттар, саҥа сөргүтэ, салгыы хомуйса, ылҕаһа сатыыллар эбит дии санаатым. Кинилэр түҥ былыргыны илэ бэйэтинэн төнүннэрээри буолбакка, омук тыыннаах буолуутун хааччыйар үтүө үгэстэрин сөргүтэ сатыыллара, онуоха быдан үйэлэр быыстарыгар алтыһа сылдьыбыт түүр төрүттээх омуктарга аймахтарыгар тирэҕирэллэрэ омнуоламмат. Биллэн турар, былыргы барыта бэрт буолбатах. Олох биир сиргэ турбат, сайдар, устар, дьон да уларыйар. Ол аайы өй-санаа, үгэс, итэҕэл көрүҥнэрэ кэм-кэрдии ирдэбилигэр сөп түбэһэн уларыйан иһэллэрэ чуолкай. Сороҕо эргэрэн сүтэр, симэлийэр, сороҕо саҥардыллар, сайдар. Уруулуу омуктарбыт үтүө үгэстэрэ бука хайалара даҕаны бэйэ-бэйэлэригэр сабыдыалласпыттара буолуохтаах. Ситэрсэн, толорсон сайдыбыттара баҕас саарбаҕа суох. Киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн сүрүн түһүлгэҕэ доҕордоһуу кутаатын отуннулар. Сотору кутаа уоттар тула аттаах дьон шоулара саҕаланна. Бу дойдуга киэһэтин олус хараҥарар уонна сөрүүн эбит. Биһиги чараас таҥастаах буолан уокка чугаһыы сатыыбыт. Тоҥумаарыбыт бүрээттэр Иохар үҥкүүлэригэр, венгрдар хороводтарыгар көтүппэккэ үҥкүүлэстибит. Сүүһүнэн сатыы аттаах сэрии дьоно тоҕуоруспут түһүлгэлэрэ түүҥҥү костюрдар, дөрүн-дөрүн ньиргийэр дүҥүр тыаһа куту сүрү күүркэтэр, өйү-санааны өрүкүтэр, сөхтөрөр, дьиктиргэтэр дьикти дьиибэ түгэн. Хайдах эрэ бириэмэ буккуллубут, былыргы үйэ илэ бэйэтэ эргийбит, кэм-кэрдии төптөрү төннөн үтүмэн үйэлэр түгэхтэригэр түспүт курдук саныыгын. Ардыгар аатыгар Аттилла лааҕырыгар, сороҕор сэрииһит гуннар быыстарыгар сылдьар курдуккун. Дьэ, ити курдук курултаай бастакы күнэ түүн үөһүн лаппа ааһыыта түмүктэннэ.